terakhir, nyoe kan 34, 34 Doktor Denny, kan, nampak cak. Malaya na mafia, boh, sapeue tan hubungan. Aneuk Doktor Denny ka peuplueng, ka peungeuet ureueng 10 miliar. Ya, nyoe kan, nyoe hoax kan, manyak bangai, manyak saruk bangai. Nah, siat Teungku Imran, Jawa mungkin tanggapi. Silakan Yang Mulia, lanjut. Nyoe keuh model nyang ipeulara lé Jawa, nyang ipeulara lé PKI Jawa uroe nyoe. Ipeurusak peujuangan gara-gara nyoe model-model meuruwa pajoh bangke. Nyoe ka lôn kheun meuruwa keutinggai bakong nyan. Maka i donya kan geupeudeuh geukutok di Tuhan karena saruk. Kiban kupeuplueng beuranai di peue nyang mai, pai tinggai sigam bakong. An bajeueng beutôi. Payah lagèe nyoe memang cara peutupat Aceh Merdeka, nyan cukup paléh awak ngiep darah bansa Aceh, uroe nyoe ka dibela sipa-i. Cuma rayeuk jih. Hana adab lom meubacut. Di ék sitok ya peuleumah peujuangan. Nyoe model-model meuruwa pajoh bangke nyang kanibal. Nyan wajéb use di bumoe Aceh, hanjeuet tanom ureueng bijéh haram jadah. Nyoe ka kreueh bacut. Ureueng droeneuh lôn lakèe meu'ah. Nyoe hana lôn kheun keu bansa Aceh. Nyoe lôn kheun keu ureueng nyang ngiep darah bansa Aceh. Ipeugah droe peujuangan. Hah? Urusan ya seurang pribadi lôn, lôn meunikah ngon aneuk Doktor Denny, tapi peugah ma ya. Hah? Urusan. Nyoe lôn lakèe meu'ah Teungku Hos. Karena nyan ilôn hanjeuet lôn teurimong, kiban dak peumeurdeka nanggroe teuh meunyoe tanyoe iteunak lé gob. Hah? Makanya menyangkut harga diri kan. Karena kemerdekaan sebuah bangsa nyan menyangkut marwah. Ketika marwah geutanyoe digilhah lé gob, meunyoe meukeue payah tatak muka. Ha, aneuk bajeueng. Geutanyoe keu bansa surut, bansa Aceh nyan keu bansa lamiet. Uroe nyoe nyang ka jeuet keu lamiet nyan biadab. Ipiep darah bansa Aceh, dipeubloe nyawöng bansa Aceh. Peugah droe peujuang, peujuang mai, haram jadah mandum. Soe nyang meulinteng deungon peujuangan. Pupakat meunak, pupakat peugah haba. Ka peugah nyang nyoe, nyang kon kubantah. Ah, ka peugah. Nyoe ka kuteunak keu karena ka seurang pribadi. Lôn hana kubantah ka, soe peugah haba meunoe. Ha? Engkau nyang nyoe ka peugah, ureueng Aceh hana muphom prang, nyang muprang hana muphom merdeka, nyan kan salah. Hana ka deungoe ilèe kalimat, ka deungoe kalimat. Hana deungoe ilèe Bang Imran, untuk mét ilèe, nyoe karena watèe keu Teungku. Boleh, bèk. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ilôn, ilôn hana kuteumeunak uroe raya bèk katôb ilôn pui palui teumeunak ilôn. Ilôn hana kuteumeunak karena ka kaya seurang pribadi, ureueng puplueng inong. Seurang pribadi, memang ka peugah hana. Nak kukheun pribadi kah lôn nyoe? Phon lé kupeugah taqabbalallahu minna wa minkum. Na keuneuk peue arti nyan? Nyan salah nyang bunoe, ureueng Aceh nyang muprang salah, peue kah hakim? Salah nyan. Ka ié mileh hai bangai. Kah sok carông, pipa ka carông geuthat teuma. Hai lôn hana kupeugah makah sabab makah ipajoh atra hareuem. Bèk kateunak lôn, aneuk Doktor Denny ka baplueng, peue ka prang. Nah, nyoe kan beutôi-beutôi meuruwa, meuruwa pat lé. Ipike ureueng jih kah meuruwa ya seh. Meumukah ka jeuet peudeuh. Ah, Teungku Imran. Baju. Imran. Deungoe lé, deungoe lé. Bacut nyang mulia, Teungku Imran, nyoe gurèe geutanyoe teungoh geulawan negara. Jadi hana pantas geutanyoe talawan pribadi atau tahancurkan teuntang masalah pribadi gobnyan. Meunan peugah haba di gurèe ka baleuh. Gurèe peugah haba bacut ngon lôn. Lôn na kubuet jih na prang-prang, Malaya inan. Nyoe kan, tanyoe kan hana tacerita ureueng kan. Nyoe kan tacerita masalah Aceh kan. Ketika na pernyataan tapeugah masalah prang bunoe, dideungoe gohlom habéh ka ipeugah pernyataan. Lôn nyoe hana lôn dawa ngon pribadi ureueng. Dan lôn hana lôn dawa ngon ureueng-ureueng klo. Ka ureueng nyang muprang ka abéh syahid geudong ka peugah hana yum ureueng muprang. Nyan lam beungèh lôn ka peugah nyang nyoe mantong seujarah ka peugah. Peue hanjeuet. Hai nyang pukoe ma ka aneuk bajeueng teungoh gohlom tapeugah haba keupeue ka bantah. Nyoe ka kuteumeunak memang. Ka kuteunak ma keu haram jadah beutôi. Hah? Awak teumeunak asèe meukurat Malaya na meuho tajô. Hai bui hai, hai bui. Sengaja kuteunak kah supaya sadar keu sabab hanjeuet tapeugah bahasa gèt keu meuruwa. Meuruwa jih harôh tateunak meunyoe troe supaya tatak keuh. Bèk ka buru ureueng droe, ka peugah-peugah peujuangan awak lieh lubu Jawa. Jih memang lagèe nyoe cara peuteupat, ureueng-ureueng hana adab. Cara peuteupat ureueng hana adab cit darah payah tajép. Ka hana ada apa-apa. Ka jeuet bèk lé. Nyoe watèe na mantong Teungku host. Sabab di lôn seubeutôi jih ka lôn meuteun nyoe kan. Karena lôn hargai droeneuh Teungku host, neubi tanggapan kan. Lanjut dulu Teungku Agam, Teungku Imran untuk tanggapi. Silakan. Hana peureulèe lôn jak tanggapi ata lôn, lôn peugah karena nyoe permintaan droeneuh Teungku host, lôn peugah haba. Lôn hana peureulèe tanggapi jih, hana lôn peugah haba keu pribadi ureueng. Lôn peugah haba keu ureueng nyang tem deungoe, watèe han tem deungoe ipeutak. Agak silakan Yang Mulia, lanjut. Oke. Poin jih, bansa Aceh uroe nyoe nyang pemilik negara Aceh. Hanjeuet dijak peubloe perjuangan, dijak peubloe nan wali demi kepentingan eumpung pruet peureuté hawa-hawa nyang lieh leubu Jawa dan pajoh darah bansa Aceh. Nyoe geukheun biadab, kon meusidroe ureueng, beurangkasoe mantong jih. Kebiadaban yang dilakukan oleh para cuak dan para pengikut penjajah uroe nyoe nyang ka menyerah di miyueb tapak penjajah nyan, nyan biadab. Nyan binatang. Nyoe ka meuraham budaya kuikir. Maté kutem nyoe peukara Aceh. Bèk dijak peubloe perjuangan demi kepentingan peutakue jih. Ka ipeukaya droe, ka rumoh, ka mewah, peulampulin, nyan kon masalah bagi lôn. Tetapi bèk jak peubloe perjuangan demi kepentingan eumpung pruet jih dan kelompok jih uroe nyoe di Aceh. Jak peugah-peugah perjuangan ateueh nan darah bansa Aceh, tetapi dipiep darah bansa Aceh, nyan biadab. Kanibal. Haram jadah. Namphom. Mantong tateunai nyoe sipa-i sitima. Ha? Aceh nyan kon ata Jawa, Aceh nyan kon ata cuak, Aceh nyan kon ata bijéh-bijéh nyang seutôt peurintah Soekarno. Aceh adalah Aceh, Aceh kon Indonesia. Aceh kon Belanda. Aceh kon Amerika. Ketika bansa Aceh nyan ka tunduk dan patuh sampai dikoh budé, nyan binatang. Kanibal. Haram jadah jih, di donya kan ka geukutok lé Tuhan. Mai bak babah gob. Tiep uroe teunak tapi hana rasa lé, karena ka lagèe utak alèe. Alèe nyan jih hana rasa sira, hana rasa asam, hana rasa campli lé. Karena utak ulèe. Ka lagèe alèe dah, alèe, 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 alèe. Nyoe keubiadaban. Dan aneuk jajahan Belanda 350 thon Jawa nyan gohlom pernah teunak Belanda. Pakon lôn ka teumeunak. Karena geutanyoe ureueng po nanggroe. Tateupeue nanggroe nyan ata nèk geutanyoe. Bèk dipeureueng ureueng droe uroe nyoe, diamé gaya-gaya feodalisme. Bèk diamé gaya-gaya oportunis, bèk diamé cara-cara pragmatis. Sehingga darah dan nyawöng bansa Aceh hana yum bak bijéh-bijéh nyang lieh leubu Jawa. Awak koh budi, awak menyerah uroe nyoe. Bèk jak peugah-peugah droe ureueng Aceh. Nyan bijéh-bijéh lanang nyang geupuwoe lé Sultan Iskandar Muda uroe nyoe. Lanang laôt, bijéh-bijéh bajak laôt. Nyoe kon takheun keu sidroe-droe, soe mantong tahadapi geutanyoe.